Ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру хушшинче массӑллӑ спорта аталантарас ӗҫе Тутарстан чӑвашӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Паснапуҫ ялӗнче Сӑвар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн мини-футбол енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ку мероприятирен йӑштахӑмӑрсем юлман паллах. Ӑмӑрту вырӑнне Ҫӗпрел районӗнче йӗркелени тата унта пуҫламӑш класс ачисем ҫеҫ хутшӑнни ӑнсӑртран мар. Пӗрремӗшӗнчен, Сӑвар хаҫата ку районта чылай ҫын ҫырӑнса илет. Иккӗмӗшӗнчен, модернизаци программине пула ялсенчи вӑтам шкулсене пуҫламӑш шкулсен шайне ҫеҫ хӑварнипе унта вӗренекенсене тимлӗх ҫителӗксӗр уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Паснапуҫ ялӗнчи вӗренӳ заведенийӗн шӑпи те ҫапларах. Шӑпах ҫамрӑксене хавхалантарас тӗллевпе турнире ҫак тӑрӑхра ирттерме шутланӑ та. Хальхинче спорт уявне Ҫӗпрел тата Пӑва районӗсенчи 18 команда хутшӑнчӗ. Ҫакнашкал турнирта хӑшӗ-пӗри пӗрремӗш хут вӑй виҫрӗ. Апла пулин те кашниех хӑйне хастар тытрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ҫӗпрел ачисем тухрӗҫ. Чӑваш Паснапуҫ команди иккӗмӗш пулчӗ. Хула ҫырмисене ҫитекенни пулмарӗ. Вӗсен команди тӗп парнене, Сӑвар хаҫачӗн кубокне тивӗҫрӗ. Олеся Русакова, Республика.